Vakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ra tiko na sala me rawa ni lailai kina na nomuni vakayagataka na livaliva ena nomudou vale. Empower ena Southern California Pacific Islander Community Response Team e vakarautaka na parokaramu saumi ni sau me vukei iko. Qiri mai ena 626 600 196. Ei, na cava iko marautaka tiko? Sega. E sa dua dina na marau kei na vakacegu levu au vakila. Baleta? Ke sa mani kacivi na noqu bula, kemudou sa na sega ni leqa. Dou na sega tale ga ni rairai vakaloloma se mo dou waraka tiko na ilavo ni reguregu. Baleta ni sa cakava tu na noqu life insurance policy. Iko cakava tu vakacava ya? Sa tubu mada ga na nomu dra qai sega tu na noda taupepa. Sa tiko na mate, se sega na pepa, sega na leqa. E se rawa ga ni dua na nomu life insurance vei Lincoln Heritage Life Insurance. Na kabani ni life insurance ka ganiti keda vinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko oqo e Amerika. Rawarawa sara na vakalewe fomu. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Voqa kemuni oya na Radio Bula Duavata mai veivakamarautaki tiko yani, au nuitaka ni lutu tiko ni tavi cava ga e qaravi tiko ena yakavi nikua, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata ena yakavi vinaka ni Moniti edaidai. Ia, vei kemuni o ni se bera tiko ni raica se o ni rogoca na turaga qo ka lagata tiko na sere oya na Uku na Loa, mai o ratou na Voqa Kemuni. Au sureti kemuni me vaka au vakaraitaka tiko yani ya, e dua tiko na nodratou soqo, sasaga ni kumuni lavo na Bula Bay Volleyball Club. Ena vakayacori tiko ena Vakarauwai sara ga oqo, ka na ratou na veivakamarautaki tiko kina na ilawalawa oqo na Voqa Kemuni. Au nuitaka tiko ni na dua na siga oqo ni se bera ni cava na macawa oqo keirau na mai veitalanoa yani kina kei Josateki Wainiqolo, na lead singer beka ena Voqa Kemuni, vei iratou na ilawalawa oqo na Voqa Kemuni. Ia, vei kemuni, veisureti raraba tiko ga yani, 50 na dola na icurucuru ena sasaga ka ratou vakayacora tiko na isoqosoqo oqo na volleyball, na Bula Bay Volleyball Club. Kevaka o ni a calata na nodratou mai veitalanoa tiko ena macawa sa oti ena Radio Bula Duavata, o rau na turaga ka rau liutaka tiko na isoqosoqo oqo, au sureti kemuni ni sikova yani na Radio Bula Duavata YouTube page, YouTube channel, e tiko kina na nodratou a veitalanoa tiko kei Tupe ena macawa sa oti. Vo toka e 16 na miniti me 6 na kaloko. Au a tukuna tiko yani niu saga tiko me na dua na siga oqo me keitou na mai veitalanoa tale tu ga kei rau na turaga ka rau liutaka tiko na isoqosoqo ni vuli oti na Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Ena vuku ni soqo ka da vakanamata tiko kina, vei keda na taura tiko vakabibi, na dau nanuma tiko vakabibi na turaga ka noda iliuliu qo na turaga talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Ena vakananumi tiko na siga me baleti koya se na Sukuna Day ena macawa mai oqo, se na otioti ni macawa ni vula oqo. Ia, waraki tiko na nodrau na galala mai na turaga e rua oqo i California. Au nanuma meu wasea mada ga yani na veika e sa vakarautaki tiko me baleti kemuni mai noda, vei kemuni na sega tiko ni se matata vei kemuni, vakavinavinaka tiko vei Rupeni Matakibau ena nona veivakararamataki tiko mai, wasea tiko mai na veika eso e vakayacori, ena vakayacori tiko ena macawa ka tu mai. Tekivutaki sara tiko ga na soqo oqo ena macawa ka tu mai, ena kena vakananumi tiko na turaga na talai sa bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Keirau a vuli ruarua mai na koronivuli qo kei Rupeni, ka dua na ka na, io mada ga vakataki au, dua na ka na noqu mai rarawataka tiko ni vica na yabaki a sa sega ni mai, kila vaka me a sa mai boko tu kina na noda ivola ni vula na kena vakananumi se na nona vakananumi na turaga oqo. Ka da vakavinavinaka tiko kina ni yabaki oqo sa tekivutaki tale na nona vakananumi tiko, se na vakananumi tiko na siga oqo na Ratu Sukuna Day. Tekivu tiko na kena marautaki mai Viti ena macawa ka tu mai. Oqo ena tekivutaki tiko ena Vukelulu. Dolavi tiko, dolavi tale tu ga kina na bose levu vakaturaga mai Bau, ena Sukuna Day ka tekivutaki tale tu ga kina na soqo ni Sukuna Day celebrations. Tara tiko na Leadership Village. Oqo e dua na ka vinaka, dua na gauna vinaka mo ni gole yani kina vakamatavuvale, vakatokai tiko ya na Leadership Village ena Ratu Sukuna Memorial School. Oqo ena vakaraitaki tiko kina na veicakacaka ni liga eso, kei na cakacaka ni kakana vakaviti totoka vakaoti. Itukutuku eso me baleta na turaga na talai sa bale o Ratu Sukuna ena vakamacalataki tale tiko ga ena vanua ena Leadership Village oqo ena Ratu Sir Lala Sukuna Memorial School. Ia na Vakaraubuka, oqo na Vakaraubuka ena macawa ka tu mai, sega ni macawa oqo, Vakaraubuka ni macawa ka tu mai, ena dola tiko kina na museum, ka na vakaraitaki tale tiko ga kina. Vakaraitaki tale tu ga kina na nona isulu kei na nona metali, o Ratu Sukuna. RSMS ena dola tiko mai na Vukelulu ki na Vakarauwai ena macawa ka tu mai. Vukelulu ki na Vakarauwai ena macawa ka tu mai. Ena Siga Tabu ni macawa mai oqo, ena vakayacori tiko na lotu ena Dome. Veisureti raraba. Veisureti raraba tiko na Moniti, ena vakayacori tiko kina na tayabe mai na flea market, me laki yaco sara yani ki na Albert Park. Ka ra na vakaitavi tiko kina na matabani ni ovisa, na matabani se na O ratou na RFMF Band, Police Band, Fiji Corrections Band, Navy Band, ka na tayabe kece tiko mai, mai na flea market me yaco yani ki na Albert Park. Vulagi dokai tiko kina na turaga na Prime Minister, vakayacori tale tu ga e so na qito vakaviti me vaka na veitiqa, na vaqiqimoli, kei na qito ka dou kilai tu, da se qai tubu cake mai da sa rogoca tu na veimataqali qito vaqo. Totoka vakaoti, dua na gauna vinaka oqo me ra na kau yani kina na gone, sa levu vei keda da sa guilecava tiko na veika eda dau marautaka na gauna da se qai tubu cake mai kina, vei ira tale ga na noda qase, levu na ka da sa sega tu ni da mai kila o keda. Ratou na Maji, ratou a Maji na Noa, o ira na wekadatou na kawa ni Qirimiti. Ratou a Maji na Noa. Vinaka, vinaka vakalevu Rupeni. Vakanuinui vinaka tiko yani, dua na qai tomani tiko yani, se na qai wasei tiko yani, wasei tale tiko yani, na tokaruataka tale tiko yani na itukutuku kece sara kau qai wasea tiko yani oqo, me baleta na kena marautaki tiko na siga se na kena vakananumi tiko na nona siga na turaga na Talai sa Bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Totoka vakaoti na ituvatuva sa biu tiko mai ya, na kena marautaki mai vei kemuni mai Viti, veisureti ni gole yani ni laki marautaka, vakabibi ni na duatani, au taleitaka vakalevu na ituvatuva sa tiko qo, e duatani mai na veika na kena dau marautaki tu ena veiyabaki sa oti, na veiyabaki a se dau marautaki tiko mai kina se vakananumi tu kina na siga oqo, se na nona siga na turaga na Talai sa Bale, Ratu Sir Lala Sukuna. Ia totoka vakaoti na ituvatuva e sa tiko me baleta na kena marautaki tiko se na nona vakananumi tiko ena yabaki oqo, kakana vakaviti, na cakacaka ni liga, na qito, ka da se qai tubu cake mai, da sa rogoca tu mai na vaqiqimoli. Au mada ga qo, au se bera vakadua niu raica e dua na vaqiqimoli me caka, e. Koya au sureti kemuni kina mai Viti, ni gole yani, ra kau yani na lalai, na itabagone, me ra laki raica na veika eda kilai tani kina o keda na kawa iTaukei. Voto qo e 10 na miniti me 6 na kaloko, ena Radio Bula Duavata, ni bula, ni bula vinaka na sema tale tiko mai ena yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tiko yani ena veivanua eso ni sema tiko mai kina, ke o ni se qai sema mai vakadua, bula vinaka mai tau, Emily Dean, kerekere tiko ga rawa ni qai dua na like, dua na share. Sega, dua na like, vica vata na share, kerekere. Neitou YouTube channel tale ga na Radio Bula Duavata YouTube channel, ke o ni qai subscribe kina, daumaka sara. Bula vinaka Yvonne Lydia, sa dede, au nuitaka ni o ni a marautaka tale ga na nomuni Mother's Day. Vakabula tale tu ga yani vei Elam Dean, ni bula vinaka Elam Dean, vakanuinui vinaka tiko yani, vaka tale ga kina vei Israel Noah. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, vakabula tale tu ga vua na noqu turaga na ita, se qai lesu tiko mai na taubale ena draki katakata oqo mai Newark, ka vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na sema tiko oqori mai Santa Rosa, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Bula vinaka Salvation Job, bula vinaka tale ga vei George TJ, sema tiko, gunu ti babakau tiko mai na koro turaga California, mai Sacramento, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Sara na vakaulori tiko ena veivanua eso ni veivakaleleci tiko kina ena yakavi nikua, ni bula vinaka. sa rui totoka. Nomuni veiqaravi ena walesi, marau kei na lewe i Viti, veigadrevaki na vakalasalasa, ena keke ni drau sa rui totoka. Isa, dou bula vinaka. Dou sa qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o neitou ta na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email ka ratou na qai vakauta ga ena nomudou volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-377-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo imaroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Dua na ka au sa vaka na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu na ga o so na toka. Vaka e lala vakasauri noqu qavokavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka so na noda qavokavoka. So e vaqo, e. Sega ni na kete, lala tale na qavo. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Dau rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Sa na au. salusalu. Ena dau seretaka na utoqu, nomu loloma vakatina vei au. Na koula kece kei vuravura, sega ni yaga ni ko yali sanau. Ena dau seretaka na utoqu, nomu loloma vakatina vei au. Na koula kece kei vuravura, sega ni yaga ni ko yali sanau. Au na dau karoni ko tiko ga mo bula balavu. Me ivakadei ni nomu veisusugi vei au tinaqu. Veiloloma soli wale ko binia tu e mataqu. Ena dau lagataka na yaloqu i sanau na yacamu. Ena dau lagataka na yaloqu i sanau na yacamu. Ena dau lagataka na yaloqu i sanau na yacamu. Ena dau lagataka na yaloqu i sanau na yacamu. Totoka dina na nodrau itavi sere oya o Nem kei Talei ena italanoa ni loloma ni nau. Rau mai kauti keda tiko yani vakamalua ena yakavi ni Moniti edaidai na ika15 ni siga ni vula o Mei. Da mai vakanadakui tiko na Siga Tabu ni Tina. Au dau kaya ni o ni kalougata vakalevu kemuni ka ra se tiko na tina, ra se bula tiko. Au vakasamataka na gauna au se qai tubu cake tiko mai kina, vaka meu sa vakayalotaki au mai, au sa kila tiko na bibi ni Siga Tabu ni Tina. Au dau saga ena noqu igu taucoko meu cakava e dua na ka vei Na. Koya dua na ka na Siga Tabu ni Tina vaka me dau dredre tiko vei au ni sa mai yali tiko na noqu na, kau via tukuna tiko ga yani vei kemuni ka ra se bula tiko na tinamuni, se mani Siga Tabu ni Tina se sega. Na veisiga kece e dodonu me Siga Tabu tiko ni Tina, e. Me ra na kila tiko kina na tinada na noda tauri ira vakabibi na noda taleitaka, marautaka tiko, vakavinavinakataka tiko na nodra veisusu vei keda. Ia sa Siga Tabu ni Tina, sa mai da vakanadakuya yani, levu sara na ka eda vakanamata tiko kina. Na vula oqo, na vula o Mei, ena ika29 ni siga, oya na siga Moniti, otioti tiko ni Moniti ni vula o Mei. E dau vakananumi tiko kina e dua na siga ni vakacagicagi, vakananumi tiko se vakatokai tiko na Memorial Day. Ya na siga era vakananumi tiko kina o ira kece ka ra mai vakaitavi ena ivalu, ra curu ena mataivalu ni Merika, ka sa mai kacivi koso na nodra bula, se sa mai yali yani, era sa mai yali yani, oya na siga Moniti. Otioti tiko ni Moniti ena veivula o Mei ena veiyabaki e dau vakananumi tiko, vakatokai tiko ya na Memorial Day. Ia, au vakawilika toka, vakamuria tiko na itukutuku na noda vanua se Merika. Qo e tukuni tiko na vica na ka vei keda na dau nanamaki meda qai dau volivoli ena siga ni na holidays, ena siga ni vakacagicagi eso. E dau baleta ni ra dau lutu sara ga kina na isau ni yaya eso, e. Ia na na Memorial Day, na mua ni macawa ni Memorial Day, e vica na iyaya era tukuna tiko ira na dau vakamuria tiko na veika vaqo, ira na kena dau ni na lutu tiko kevaka o ni via voli meteresi, o ni via voli iyaya ni vale, furniture, sa vaka tale ga kina na iyaya livaliva eso. Qo na gauna vinaka mo ni na volivoli kina. All time low. Vakasamataka ya na all time low na kena isau ni veiyaya va oya me vaka na meteresi, iyaya ni vale, na iyaya livaliva eso se na electrical appliances, era na lutu tu na kena isau, ya na ka era namaka tiko se ra kaya tiko ira na kena dau. Ia, kevaka o ni vaqara tiko se o ni nanuma tiko mo ni na volia e dua na nomuni laptop, tukuni tiko na, kila, e levu tu na mataqali na kabani livaliva eso ka ra biuta tiko mai na laptop, ka rawa ni ra da volia kina, volia vei ira na laptop. Ia tukuni tiko ni laptop vinaka duadua, na laptop vinaka duadua ka na lutu tale tiko ga na kena isau ena Memorial Day, oya na Apple laptop, kila ni so vei keda sa dau matau ga vei keda me da vakayagataka na iyaya livaliva eso ni iPhone vaka na Apple, ni vosoti au. Na Apple gadgets, vaka kina na laptop, na iPad, na talivoni, se na desktop mada ga na computer. Ia na laptop ka tukuni tiko ni laptop vinaka duadua, ka na sau vinaka tale tiko ga ena Memorial Day sale, ia na MacBook Air se na M2, e. A MacBook Air M2. Ia na laptop kevaka o ni via, ni o vaqara laptop tiko, se lomatarotarotaka tiko na laptop cava na laptop vinaka meu na volia, na MacBook Air M2. O yau, au dau sega soti ni dau taleitaka tu na Apple gadgets, na iyaya vaka Apple. Ia, tiko e dua na noqu Apple na laptop. Kau vakadinadinataka e dua na ka, na duidui e tiko, na duidui levu e tiko, kevaka me ko volia e dua ga na laptop me vaka na Acer, se na HP laptop, se na Samsung. Na duidui e tiko mai na nomu volia na laptop va oya kei na Apple laptop, se na MacBook, mada, ka mada na MacBook Air M2, ka ratou tukuna tiko qo ni laptop vinaka duadua, na kena duidui, dua mada ga na duidui levu o na vakila ni na vei laptop tale eso, o na volia vaqo, oti ya o sa na qai volia na security, ko me taqomaka tu na nomu laptop, e? Vaka na Norton virus, na spyware, ko ira na ka vaya, na software vaya, o na volia tale me rawa ni o na taqomaka tiko kina na nomu laptop, ira na dau sasaga mai, ira na dau butako. Ia, se ira na cyber, o rawa ni kaya na cyber thieves. Ia, na laptop ni Apple, se na MacBook, kevaka iko volia, o na sega soti ni o na vakila kina oya. Au vakamacalataka sara tiko ga ni qo na veika na duidui au vakila o yau mai na noqu dau taleitaka tu na laptop, na kena veimataqali tale eso, sega ni o dau turu tu vakabibi o yau na iyaya vaka Apple, e? Se na ka mada na laptop. Ia na gauna au sa qai mai tovolea kina e dua na noqu laptop, na noqu Apple laptop sa sivita qo, yabaki ono vakacaca tiko qo na noqu laptop. Au sa qai raica na kena duidui kau sa qai vakadinadinataka tale ga, oi, sa rauta me dau sau levu na Apple, baleta gona ya e sa qai buli mai vaqo, da qai volia, e sa tiko vata mai kei na kena gacagaca kece sara, me rawa ni na taqomaka tiko na nomu laptop, taqomaka tiko na veika kece, na nomu cakacaka kece o vakayagataka tiko kina na nomu computer se na nomu laptop, mai vei ira na dau sasaga yani, ira na dau butako. Kila, so na gauna na virus, e? So na gauna da qai vakasasaga tiko yani vaqo, sa dau berabera, tatao na nomu vakayagataka tiko, na nomu saga mo vakayagataka na nomu laptop. Ia kevaka o na tovolea e dua na laptop, dua na Apple laptop, tukuni tiko qo na MacBook Air M2, kevaka o nanuma tiko mo volia e dua na nomu laptop, e a na ka era tukuna, it's the best laptop to buy at this point, ka na sau vinaka tale tiko ga qo, vakabibi ena lutu sobu ni Memorial Day. Lutu sobu ni Memorial Day, se na 29 ni siga, na siga ni vakacagicagi tiko e Amerika, Moniti na 29 ni siga na Memorial Day. E dua tale ga na ka e tukuni tiko, ka ra, qo ra tukuna tiko na kena dau ka dodonu meda na nanuma tiko ga, vakabibi ni sa katakata tiko mai qo na siga, na draki, sa totoka tiko mai na draki, levu na veilakoyaki, qai gauna qo, kila ni i liu se da dau tukuna tu na veivukayaki, kila e vaka me da rawa ni da kaya oi vakavula beka se vakayabaki qai rawa ni o kila ni dua e lako mai na dua na vanua ki na dua tale. Ia qo, tou sa na rawa ni veitalanoa tiko ga nikua ni mataka sa lai tu tale mai Igiladi se sa tu mai Viti, sa va tu ya na totolo, na rawarawa kei na levu ni tamata era veitosoyaki tu, e. Ia, tukuni tiko na Memorial Day weekend, ena vakacaca, ena rauta ni 42 na milioni na lewe ni vanua era na veivukayaki tiko. Qo i Merika mada ga, au tukuna tiko qo i Merika mada ga. 42 million are projected to be travelling ena mua ni macawa ya, na otioti ni mua ni macawa ni Memorial Day. Ia, au vakasamataka tiko qo na noda dau veivukayaki, baleta ni tukuni tiko kila na gauna vaya, e sega ni gauna vinaka mo lako, mo veilakoyaki kina se mo veivukayaki kina. Dua mada ga na ka qo, qai mua ni macawa, mo saga mada ga mo draiva mai na dua na vanua ki na dua tale, i vei keitou mada ga qo, au dau kaya tu, it's the worst time to drive, meda veilakoyaki na mua ni macawa. Kevaka o na via veilakoyaki, mo sa na cakacakataka vinaka sara tiko ga na gauna mo biubiu kina mai vale, baleta it's the worst time to drive. Na traffic se na osooso ni gaunisala, e dau tiko sara ga i cake na kena ivakatagedegede ni osooso me vakatautauvatataki kei na osooso ena loma ni macawa. Ia, vaka tale tu ga kina na veivukayaki. The worst time to fly, ia na gauna ni mua ni macawa vaqo, ia, ka ni rarawa ni dau levu era qai dau tu ga na nodra ituvatuva me ra qai dau gade, rawa ga ni ra qai dau gade ena mua ni macawa balavu, se na siga ni vakacagicagi vaqo, e. 42 million are expected to be travelling, flying, driving ena mua ni macawa ni Memorial Day. Tiko ga ena veivukayaki, keirau a lako i Washington DC ena macawa rua sa oti. Lako tiko na veigauna kece dau vuka kina, dau vaka tiko na noqu vakasama, au dau nanuma lesu tale tiko e dua na ka au a wilika ena, kila vaka me ra dau biuta tu mai na veika meda na dau qaqarauni tu kina se meda dau vavarau tu kina ena gauna eda gade kina, eda lako kina vakagade. Kau wasea tiko yani qo vei kemuni na navunavu tiko, tiko beka na nomuni tuvatuva mo ni na gade, ni na vuka beka yani ena dua na vanua. Kila, dau tiko na noda kato da sa tawana noda iyaya me check in, e? Koya me na lako ga yani vakakako. Ia, sa qai tiko na noda carry on, na kato e rawa ni da kauta i loma ni waqavuka. Dua na ka bibi meda na dau nanuma tiko, qo na ka era vakaraitaka mai na kena dau, it just makes perfect sense. Kevaka iko vakasamataka vakatitobu, e ka dina, e? E dina ni da na, kevaka meda na vakasamataka, da taura vakabibi. Kevaka o sa lako tiko na dua na vanua, qai, you have to have a carry on, e? Na carry on na nomu kato mo na kauta vata kei iko i loma ni waqavuka. Qo e vica ga na ka mo na tawana tiko kina, nanuma tiko, baleta sega tu ni kila na gauna ena, de na dua beka na gauna e lai sega ni kila, lai guilecavi tu beka na nomu kato se na nomu kako, nomu check-in luggage, dua beka na vanua e lai biu tu kina, o iko sa qai o lai sobu tu ena dua na vanua, se o sa yaco yani ena vanua o sasaga tiko yani kina oya, sa lai sobu, qai se bera tu ni yaco yani na nomu kato. Au sa lako curuma oti na leqa qo, e, lako na dua na vanua, io, ya overseas travelling, keitou qai lako tiko, qai bera tiko yani na neitou kato. E dua na ka ya meda na dau nanuma tiko na veigauna kece eda na veivukayaki kina, se da na, io, vakabibi na vuka, e? Baleta ni ko vuka, drau sa veitalatala yani na, drau sa na veitalatala yani kina nomu kato, o iko sa na kauta ga nomu kato mo lai vodo i loma ni waqavuka. Bibi mo na vakarautaka tiko na nomu kato, nomu carry on. Me na bau toka kina e dua na nomu veisau, sulu ni veisau, flip-flop beka, kila, kevaka o dara tiko na nomu vava, sneakers, na ka lako mai noqu vakasama na vavalaca, era dau kaya tu na qase, era dau kaya na noda qase, nomu ivavalaca. Io, dara tiko na nomu sneakers, e dua na ivava, dua tale ga na ka ni da na vuka tiko, kila dua na gauna, au se qai tekivu veilakoyaki, se qai tekivu veilakoyaki, dau lako vaqo vei sutu davo sara ga, lai vodo na waqavuka, high heels. Vavatitege. Ia, sa qai lakolako tiko, sa qai vakasamataka mai. Oi, na cava mada na vaivavatitege tiko vaqo na lako tiko loma ni waqavuka, e? Koya, qo, au sa dau veivukayaki. Au dara mai sara tiko ga na vavalaca se na sneakers, some comfortable shoes mo dara tiko. Io, nanuma, tawana tiko yani na nomu kato, na nomu carry on, e dua na nomu slippers, se na flip flop, kauta yani dua na nomu veisau, vaka tale ga kina vei kedatou na dau uku, na nodatou iyaya kece tou na vakayagataka, na nodatou na lai sisili beka, se tou na lai tavoi, se tou na lai dry clean tu beka dua na vanua, e? Kevaka e sega na wai na vanua tou na yaco kina, da sega tu ni kila na leqa tubukoso, na leqa e rawa ni na yaco vakabibi tu ena gauna oqo. People are crazy out there. Kila, levu na vanua eda lako kina, levu na rara ni waqavuka, e sa dau levu na waqavuka e lai, e sega ni ra vuka rawa ena gauna dodonu me ra vuka kina. Se dua na leqa e yaco e loma ni waqavuka. Levu na tamata e vaka me ra sa dau, era dau oti lialia ni ra vodo loma ni waqavuka, vaka e dau tukuni tu dua na vosavosa ni veiwali, kemudou tukuna tu, e? On tu nona off ni curu yani ni vuvuka, e? Oti ya da sega tu ni kila na cava ena lai tuvaki ni nona vakasama loma ni waqavuka, mani lai vakacaca tu, dua beka na leqa e yaco. Da sega tu ni kila na ka e rawa ni na yaco. But it's important me da vakarautaki keda tu ga, for the unforeseen circumstances, e? Vakarautaka tu ga ni na nodatou isulu, ke tou vakaisulu katakata tiko ni tou vuka, pack tu dua na isulu ni gauna katakata, sulu dua beka ga na torosese lekaleka, dua na singileti tabaleka se cava. Na ka ga vaka oya, na itutuvi, me da dau tawana tu ena noda kato ni da, your check-in, carry-on luggage, e? Sega tu ni kila na veika e rawa ni na lai yaco. Sivi toka na 6 ena 24 na miniti, vakanuinui vinaka tiko yani ena dua na macawa vinaka vei keda na macawa oqo, vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua, se tiko beka na ituvatuva ena veivanua eso o ni gade tiko kina ena macawa oqo. Au nuitaka ni da na vakavakarautaki keda tiko vakavinaka, da qaqarauni tiko. Sere ka tarava oqo na veivakabula tiko yani kina vei Emosi Nasivi. Ni bula vinaka Emosi, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai na valenibula mai Koromumu, mai Sigatoka. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Ela Tamanisau, ni bula, ni bula vinaka Ela, bula vinaka JT Masi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kei kemudou kece sara na engineer mai Norfolk, Virginia, vakabula tale tiko ga yani vei kemudou kece sara mai Virginia, kemudou mai Pennsylvania, vinaka vakalevu na sema tiko mai, bula vinaka Talica Raikoti, vinaka na sema tiko mai, Mere Lalama, Maca Raiyawa, ni bula, ni bula vinaka, Margaret Caginibua, vinaka vakalevu na sema tiko mai, ena yakavi nikua mai Penrith. Vakabula tiko yani vei kemudou mai Australia. Bula vinaka Israel Noa, vinaka na sema tiko mai, vaka tale ga kina vei Pasipa Nenelevu. Bula vinaka na Pasipa, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Sacramento ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Esekaia Kotoisuva, via vakabula tiko Esekaia, vei Epeli, Enesi, Charles, Samu, kei mai Malevani. Dou bula vinaka na sema tiko mai Malevani ena yakavi nikua. Vakabula tale tu ga vei kemudou mai na vanua totoka o San Diego. Au sa dokai tu ga kina dua na vanua meu toki kina, San Diego would be the place. Bula vinaka Sala Rakanace, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Miriama Nabainivalu, ni bula vinaka, vinaka na sema tiko mai vei kemudou mai Naqali, Naitasiri, dou bula, dou bula vinaka na marama naita. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece sara na sema tiko mai Nabitu, Tokatoka, Tailevu ena sigalevu nikua. Vakabula tale tu ga yani vei marama Yanu, Elisapeci Vuibereta, vinaka vakalevu. Bula vinaka Night, Sai Vakarusabola, vakanuinui vinaka ni na dua na macawa vinaka vei kemudou na macawa oqo. Vaka tale ga kina vei Ella Madin kei Emily Dean. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, marama tau, bula vinaka Yvonne Lydia. Kei kemuni kece sara na sema tiko mai na veivanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko yani na Radio Bula Duavata. Isa, dou bula vinaka. Dou se qai toki mai, e dua beka na ka dou vaqara? Io, ni bula vinaka. Keitou se qai toki vou sara ga mai. Sa totoka dina o Pennsylvania. Mai vakatovolea mada o nei Turita na cakacaka ena tubu ni waiwai. Ia, keitou sa misitaka sara ga na kakana vakaviti. Keitou rogoca ni tiko eke e dua na sitoa dau volitaki kedatou kakana. Io, io, na Fiji Kava Store. E toka sara ga e liu qori, na ka kece e tu kina. Na Fiji Kava Store e kauti Viti mai vakavoleka ka vakasevutaka na vakanananu. Volitaki tu kina na tinika, tini bulumakau, Tiger's Ice Cream, na mateni, na ika, na bele, yaco kina chase ni gunu yaqona, na twisties, na bongo, kei na bean, kei na vuqa tale. Sa qai levu sara ga na yaqona ka ra yaqona vinaka dina. Qai dola vou tale ga oqo na nodratou boutique. E volitaki kina na isulu ka da kilai tani kina kei na cakacaka ni liga ka rawa ni soli vakailoloma. Vei kemuni mai Pennsylvania kei na veivanua volekata, e rawa tale ga ni vakauta ga mai na nomuni ota ena talevoni se email. Volivoli. Ia na Fiji Kava Store LLC, 100 South Mount Vernon Avenue, Uniontown, Pennsylvania. Naba ni talevoni 707-492-7976 se 415-307-9273, se email ki na fijikavastorepa@gmail.com. Noqu Jisu, noqu vanua. Dou rogoci na veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626-660-0196. E levu tu na veimataqali life insurance e Amerika, ka levu tale ga na kena iduidui. Ia na Lincoln Heritage Life Insurance e ganiti keda vakavinaka na iTaukei ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu oqo. Ke o gole mai vagade se o sa mai vakatikotiko tudei, o tauvimate tiko se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu, ka tiko tale ga na ilavo e maroroi. Lincoln Heritage Life Insurance, na kabani duadua ga e dau sauma na claim ena loma ni 24 na aua ke sa mani yaco na leqa, ni sa oti e 2 na yabaki. Sikova na website ka toka qori se text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Lincoln Heritage Life Insurance. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Me vei ratou na Mudre ni Cagi kei Gusuituva, ya. Ena Radio Bula Duavata, sa mai votu kina qo e 16 na miniti me 7 na kaloko. Vakanuinui vinaka tiko yani ena veivanua eso ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Kevaka o ni dau calata na veitalanoa eso e dau vakayacori tiko yani ena veiporokaramu eso, ni qai sikova tiko ga na Radio Bula Duavata YouTube channel. Radio Bula Duavata YouTube channel, kevaka o ni subscribe kina. Ena veigauna kece dau biu yani kina na porokaramu vou, ena rawarawa ni o ni raica. Ka rawarawa tale ga vei kemuni ni o ni rogoca me vaka ni keitou kila ni dau dredre meda na vakarogoca tu na va na aua taucoko ena veisiga, e? Koya na veiporokaramu eso me vaka na dua na porokaramu dau rogoci tiko ena veiyakavi ni Lotulevu, na Noda Viti, oya era dau veitalanoa tiko kina o ratou Peceli Nanovo kei qasenivuli Paula Qereti. Dau biu tale tu ga yani na nodrau veitalanoa ena noda YouTube channel, na Radio Bula Duavata YouTube channel, ka vaka tale ga kina na Vakailavo ena Vakaraubuka, kei na noda iwase ni gauna ena veiMoniti kei na Vakaraubuka, veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force. Veiporokaramu kece oya dau biu tiko yani kei na YouTube channel o Radio Bula Duavata YouTube channel. Ia, otioti ga ni wasewase ni noda irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. nikua. Veisureti raraba tiko ga kei na sasaga ni kumuni lavo, veitokoni tiko vei iratou na Bula Bay Volleyball Club, nodratou kava night, ni vosoti au, kava barrel night, ena vakayacori tiko ena Vakarauwai sara ga oqo, na ika20 ni siga ni vula o Me, tekivu tiko na soqo ena 5 na kaloko ena yakavi kei na 11 na kaloko ena bogi. Ena 7 na kaloko sa na qai dola tiko na ba, curucuru, 50 na dola. Kevaka o ni na sauma rawa yani oqo ena talevoni, rawa ni o ni vakauta yani ni Zelle vei Peter Isaac, ena talevoni 498-637-3284. 498-637-3284. Oya na naba nei Peter Isaac, rawa ni o ni Zelle yani kina. Ia kevaka e sega, o ni qai via lai sauma ga i katuba, sauma ga nomuni curucuru, e sa na 60 tiko na dola. Vakayacori tiko ena 24989 Santa Clara Drive, ni vosoti au, Santa Clara Street beka oya, i Hayward. Biuta ga, rawa ni o ni Google taka ga na Sapphire Banquet Hall. Sapphire Banquet Hall, ena qai biu tale tu ga yani na tikidua ena noda vatavata na Radio Bula Duavata Facebook page. Vakayacori tiko ena Vakarauwai sara ga oqo na ika20 ni siga, mai na 5 na kaloko ena yakavi kei na 11 na kaloko. Eratou na veivakamarautaki tiko kina na Voqa kei Munia, ka vakayakavi tiko na, ia vakayakavi eratou vakarautaka tiko na karitoa, na chop suey bulumakau, na vuaka vavi kei na palau, chicken palau. Ia, au totoka, totoka vakaoti, mate dina na ilavo ena 50 na dola, ni gole yani. Da laki sota ena nodratou kava barrel night na Bula Bay Volleyball Club ena Sapphire Hall, Sapphire Banquet Hall e Hayward ena Vakarauwai sara ga oqo. Tukutuku ka tarava me baleta tiko ga na siga ni vakananumi tiko kina na turaga Talai Vakacegu, Ratu Saulala Sukuna, oya na Ratu Sukuna Day. Ratou biuta vata tiko na isoqosoqo ni vuli oti ena Ratu Saulala Sukuna Memorial School. Vakayacori tiko ena Vakarauwai mai oqo na ika27 ni siga ni vula o Me. Tekivu tiko ena veimama ni 10 ena mataka na soqo, ka na vakayacori tiko ena San Rafael FUMC Hall. Sa dua tiko na porokaramu e sa ratou biuta tiko mai qo, ka na qai biu tiko yani, o na biuta tale tiko ga yani ena noda vatavata na Radio Bula Duavata Facebook page, mo ni na qai raica tiko kina na kena itukutuku matailalai. Vakarua tale, Ratu Sukuna Day, ena vakayacori tiko ena Vakarauwai na ika27 ni siga, ena Vakarauwai mai muri. Tekivu tiko ena veimama ni 10 ena mataka. Tukutuku ka tarava, na itukutuku ka tarava, veisureti raraba tale tiko ga yani vei keda kece sara na iTaukei raraba, kei Viti kece sara, eda vakaitikotiko e California, kemudou tale ga mai Seattle, dou sega ni vakuwai kina, Washington, Pennsylvania, vei ga na vanua, kevaka o ni na tiko e ke, ena mua ni macawa ni June, na ika17 ni siga. Vakarauwai na ika17 ni siga, ena vakayacori tiko kina na Fijian Ministry Health Fair. Ena vakayacori tiko ena 320 North McDowell Road, Petaluma. Totoka na vanua ena vakayacori tiko kina na health fair oqo. Oya na nodratou recreation facilities mai na City of Petaluma. Ka na biu tale tu ga yani na kena itukutuku matailalai ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ia, vakacaca sara, era na tiko yani kina na vakailesilesi mai na veitabana ni bula eso, mera laki veiqaravi vei keda na iTaukei. Sega tale ni dua na kawatamata ena gole yani ena siga oya oqo me baleti kedatou sara ga na iTaukei. Sega ni dua na ka e saumi, sega ni na gadrevi kina na nomuni ID se na insurance se dua na ka vaya. Sega, ni gole ga yani. Rawa ni sa na laki tekivu e kea na nomuni vakalia fomu mo ni na lai laurai vakavuniwai. Kila ka bibi meda na dau laurai tiko vakavuniwai at least once a year. Vakadua ena veiyabaki, rawa tale ga ni lai laurai kina, tauri kina na nomuni dra, tubu tiko na dra se sega, mate ni suka, e vakacava tiko na suka, na noda suka, vaka tale ga kina na hepatitis B, Eratou na tiko tale ga yani kina na kena vakailesilesi, na Wisdom Studies ena cancer ni sucu, vaka tale ga kina o ratou na Wisdom Study, e dua na vakadidike oqo, keirau dau wasea wasoma tiko yani na Wisdom Study ka da vakauqeti tiko kina na marama iTaukei kece sara me da vakaitavi ena Wisdom Study oqo, e sega ni dua na ka e saumi kina. Au na qai vakamatailalai-taka yani ena yakavi ni mataka na noda iwase ni gauna ni mataka, ka vakatokai tiko mo yavalata, de o na qai calata. Ena yakavi ni mataka ni qai nanamaki tiko mai kina, au na qai vakamatatataka yani kina na veika eso me baleta na Wisdom Study. Ia, au nanuma ni ratou na tiko tale ga yani kina na kena vakailesilesi na siga oya, kei na ra gole mai na veitabana ni bula tale eso, ka bibi vei keda me da na lako yani da laki vakayagataka. Eratou na vakaraitaki cakacaka ni liga tale tu ga kina na isoqosoqo ni marama mai na Petaluma Wesleyan. Petaluma Wesleyan, eratou na vakaraitaki cakacaka ni liga ka na volitaki tale tu ga kina na kakana, eratou na volitaki coni ni ti tale tu ga kina, koya veisureti raraba tiko yani ena Fijian Health Fair, Health Ministry Fair, ena vakayacori tiko ena ika17 ni siga ni vula o May. Ni vosoti au. 17 ni siga ni vula o June. Ia, na otioti ga ni tukutuku ena noda irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. Qo na veisureti raraba tiko ga ki na siga kei Tailevu, ena vakayacori tiko ena ikarua ni siga ni vula o Seviteba. Siga kei Tailevu, ena vakayacori tiko ena ikarua ni siga ni vula o Seviteba, vakayacori tiko mai Laie, Hawaii. Vo levu tiko na gauna ni mamaroroi, me maroroi kina na icuru, ni vosoti au, na ivodovodo kei na noda isau ni cili, kei na veika tale eso me da laki gade yani Hawaii, vanua totoka vei kemuni na se bera ni butuki Hawaii. Gauna vinaka oqo me da na lako yani kina. Ia na itukutuku eso e yaco rawa tiko mai na noda irogo mai valenisoqo ena yakavi nikua. Soqosoqo cava ga o dou tiko kina, kevaka o dou via vinakata me na mai kacivaki yani na nomudou itukutuku, na lotu, cokovata, se na soli, se cava ga. Dou vakauta mai na kena itukutuku me mai kacivaki yani na Radio Bula Duavata. Qo e dua na gaunisala rawa ni keitou na veivuke tiko yani kina, sega ni o sauma kina e dua na ka. Oti oqo e 8 na miniti me 7 na kaloko ena Radio Bula Duavata. Sere ka tarava oqo na via vakabula tiko kina vei kemudou na sema tiko mai ena yakavi nikua. Dou bula vinaka, Leilani Ravatu. Vinaka, bula vinaka, bula vinaka karua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na qo vei kemudou kece sara na vakailesilesi ni mataveilewai levu na High Court Criminal Registry mai Viti, dou bula vinaka, vakabula tale tiko ga yani vei Emosi Nasivi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Emosi, mai na valenibula mai Koromumu, mai Sigatoka. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko ena yakavi nikua, vakabula tale tiko ga vei Seni Lagakali Biu, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua Seni Lagakali, au via vakabula tale tiko ga yani vei Elia Tamanisau, vinaka, vinaka na sema tiko mai. Bula vinaka JT Masi, kei kemudou kece sara na engineer, dou sema tiko mai qori mai Norfolk, Virginia. Au nuitaka ni o dou bulabula vinaka tiko, kemuni na vavarau tiko beka oqo na sa suka na cakacaka, vaka tale ga kina vei kemudou na sa vavarau tiko me lai tekivu tale e dua tale na gauna ni viliniu na bogi nikua, e? Te dua mada na kena cawiri, na italanoa ni Bitu Kavoro mai Veilesa Vulakoro. Na Radio Bula Duavata, na italanoa ni Bitu Kavoro ya sa mai cava tale tu ga kina na noda iwase ni gauna vata ena yakavi ni Moniti edaidai na ika15 ni siga ni vula o Mei. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua, da mai veitomani tiko ena noda gauna vata ena yakavi nikua. Nomuni itokani qo Una Vunidakua, da na qai mai veirogoci domo tale tiko ena yakavi ni mataka. Me yacova na gauna oya, maroroi tiko na bula, ni tei vakacegu, toka mada. ka, au sa vaka, na nodaru veiwasei tiko yani, au qai cavuta na veitalanoa qo na gauna na sere. Sa dau tu ga o so na toka. Vaka e lala vakasuri noqu qa vokavoka, e. Baleta beka ni sa voleka ni cava na noda veitokani. Au nuitaka ni sega ni lala toka suri na noda qa vokavoka. Tu. So e vaqo, e. Sega ni na kete, lala tale na qa vokavoka. Ni sa bula vinaka. Sema mai ka wasea yani na Radio Bula Duavata San Francisco. Daru rogoci ena 3 ki na 7 na kaloko ena yakavi ni Moniti ki na Vakaraubuka vei kemudou e Amerika. 10 ki na 2 na kaloko ena sigalevu ni Tusiti ki na Vakarauwai vei kemudou e Viti. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda